24 March salmari cha salo Notun Dalapoti kamio nokhla panda khlaijakha, aro manjakha batainai Dhananjay Tripura tei ex EM Rajesh Tripura ako songrok. EM Rajesh Tripura tabok bortomani 24 Raimani prarthi wngnai chini Dhananjay joto kisa bwsai porichoi. Hinkhe aro chini agri chairman chini Nokul Joy. Hinkhe aro lai joto no bo samanya joto no onumoti nagwi koyekta kok sanai ang takhukrok khnadi kok khai hai se chwng tini iro ma kuthumlai mani kai tama ADC nirbachon no chwng dol bodol hiyai chwng painani nangnai takhukrok. Bahai khe painani nangnai, juddogo thangkha hinkhe ostro toiri ma wngnai. IPFT rok chwngno miningyo kwrwikha Tipra Motha. Animesh thangpaikha, Ananto Debbarma thangpaikha, sei protishuti no rwnani chwng ekota boddo khaiwi bastoni ADC no chwng rokha khainani bagwi chinta ma khainai takhukrok bukhurok. Wanani kwrwi. Chini Maharaj tongo, chini Bubagra tongo, ta wanani takhukrok bukhurok, bisi bo somoi kwrwi. Ojon khai sagwi de yakarnani. Acha takhukrok bukhurok, tabok iro khai sadung tini dangsa pangsa bo kwrwi. Tothapi ar kisuta kesu sanai do. Hinkhe khnadi takhukrok, chinta tangdi chwng. ADC chini phainai sorkar, chwng bai rwgwi pai, Dhananjay ni pairwi ma honai. Chwng paikha di khe chwng bo sanani lama wngnai. Aro ekta kok, chwng, keu keu borok hiyo Dhananjay ni borok chaya 5 bosor MLA chai thangwi naiphaiya nukphaiya. Kintu bo chini swi mui kwrwng hai khe mangnai. Bwskango chini raja bubagra tongo, tangphang. Na hoito purbe go IPFT tong phungo toba se hinkha mo o bura NC Debbarma bo mungsa phung salang maliya. Tabok wngkha chini bubagra, juan bo tongkho, kok bo kwrwng, lekha pora kwrwng, rang bo kwrwng, rang bo buhut tongo, don sompot tongo, wananai kwrwi. Chini Dhananjay mungsa phung maya chwk bono bipul budrwgwi pass ma khainai chini 24 Raimago o swngno sagwi ani asa bisas narkha jotoni bagwi ani boktobyo pairwkha.